Ami rai laku kraik ida nunka prenxe estrutura postu, ka nunka envolve iha funsionáriu kazuais ruma mós lae. Tanba ne'e mak ami deside hodi hasees an husi partidu CNRT. Iha rai laku imi hotu hatene, administrasaun públika, oan, aman, feen, sobriñu, sobriña, sira maka lalin malu. Ema ne'ebé apoia, la iha liu. Tanba ne'e maka ha'u mai iha Amérika ne'e deklara, ho loron ida ohin, ha'u hamutuk ho PLP, ha'u mós hetan fatin iha PLP. Hanesan komisáriu polítiku postu administrativu Railaco. Ha'u prontu servisu hamutuk ho koordenadór suku sia atu fó vitória ba PLP iha 2028. Ha'u sei dada sai maluk sira ne'ebé durante ami fó apoiu ba partidu CNRT, ami sei hamutuk apoiu Avó Taur iha 2028. Liafuan murak ne'ebé hato'o husi ita-nia belun katak bee ne'e uluk loke hela mai estavel loos, ita mak taka rasik tiha fali. Ne'ebé agora ita esforsu hodi loke fila fali programa sira hotu ne'ebé mak antes ne'e iha. Tempu tuirmai, ha'u konvida ho respeitu ita-nia belun Jorge, oh, ita-nia belun, deskulpa, ita-nia belun Hermenegildo husi CNRT atu bele hato'o nia deklarasaun. Tempu no fatin, ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba moderadór. Dala uluk ho respeitu iha kro'ok ba belun boot, Prezidente PLP, Aman Taur Matan Ruak ho estrutura nasionál, estrutura munisípiu distintu, deputadu ho ekipa tomak, estrutura postu, ho kolega estrutura suku sira hotu, no mós aldeia. Ba inan-aman sira ne'ebé prezente, boa tarde. Ha'u uluk imi hatene hela, ha'u mai husi ne'ebé? Ha'u uluk mantan xefe suku, suku Railaco Kraik. Ha'u envolve an iha vida polítika, apoia Avó Nana tinan hira kedas. Ha'u deside mai PLP iha dia 8 fulan hirak ba kotuk, tan de'it. Uluk ha'u xefe suku ami selu osan ne'e namnaban. Mas kuandu mandatu remata, ha'u-nia povu sira fila husu ba ha'u hanesan ne'e: "Ei, imi taka loos torneira ida be di'ak ne'e ne'e." Ne'e mak ha'u deside hodi mai. Ha'u mai ho estrutura, Selcom sira hotu mak ha'u dada sai hotu kedas iha suku Railaco Kraik. Ha'u ba estrutura Railaco Kraik, ha'u lori ema 494. Fó apoiu CNRT. Mas no fim, ami Railaco Kraik ida nunka prenxe estrutura postu, ka nunka envolve iha funsionáriu kazuais ruma mós lae. Tanba ne'e mak ami deside hodi hasees an husi partidu CNRT. Iha Railaco, imi hotu hatene, administrasaun públika, oan, aman, feen, sobriñu, sobriña, sira maka lalin malu. Ema ne'ebé apoia, la iha liu. Tanba ne'e maka ha'u mai iha Amérika ne'e deklara, ho loron ida ohin, ha'u hamutuk ho PLP, ha'u mós hetan fatin iha PLP. Hanesan komisáriu polítiku postu administrativu Railaco. Ha'u prontu servisu hamutuk ho koordenadór suku sia atu fó vitória ba PLP iha 2028. Ha'u sei dada sai maluk sira ne'ebé durante ami fó apoiu ba partidu CNRT, ami sei hamutuk apoiu Avó Taur iha 2028. Ha'u sente labele dada naruk, hela hanesan ne'e, ita ko'alia naruk liu ladún di'ak, ita haree iha 2028. Ha'u prontu lori Railaco Kraik mai tomak, no no servisu ho kolega sira seluk, ami sei dada suku ualu seluk mai hotu. Obrigadu. Obrigadu barak ba belun Hermenegildo, ne'ebé hato'o ona liafuan barak ligadu ho inisiativa hakarak mai hamutuk iha Partidu Libertasaun Populár, hodi lori vitória